Inutvet, inutvet amonit banghinivet pusitame isivet tovar damdedet nangpo. La side, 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 side atovar dam nangpo, laso tovar ke kai ke dan ke. Kai. Hello, welcome back to my channel. Pini abang lalo, nelitum rat pen dak tovar pan jon neli nangpaklangpo. Non pan bomlo jon dak along. Nung ban nangpaklangpo dei ho. Duli thap re ho. Sana. Jo, lapulo kelak onglo. Kelak onglo dei. Jo, sar teman dei. Mek kanghu hap jo kechek chitinglap chitinglap. Jo, sar ta hai thor ma. Hai thor lo. Dei. Ning thiang lo dei. Oh. Jo. Jo, golap ta chitinglap lagi pan. Koson lo golap? Mesen lang jo. Mesen lang. Kepan ne koson lo? Lapulo. Dak chit kedo bo? Oh. Arni song lako. Arni song cha dei. Lasi non nelitum keklem bom atovar lake Hidim Teron asan chom lo. Manja pen kahelo ke kilometer isi rai beng an bak dolang. Tame nelitum lake tovar abang avedetlo. Manja market pensi 1.5 kilometer vet pulote. Tovar mepik ni pulo. Atum anta jo, ekdom lo. Kelak angseng salo. Oh, pine pu ma? Pilo bo? Dei. Oh, oh. Tovar pan nang mesen salo. Do, ekdom lo. Arleng dok pilo jo. Tuh lo dei. Channel subscribe nanti kembali. Subscribe na, subscribe na. Channel subscribe boleh deh. Oh. Nang khere, nang khere dei lo don atum dei. Lasi pini abang ke, ison abang ning arong lo. Tum dak kedo ason chom an tame ning isipet kedo ason lo jo. Tovar avedet sitame methang ajakong pen tame tovar chepan long pote. Jo. Ha? Jo. Oh, lake Arleng do. Pini bang lo. Bang lo Pradip chetong than tha. 17. 17 jon dei. Nelitum asan chom 17 house ne. Do, 20 house pen. Bang kethom lo. Apor gabi bana chetong andi thai po. Tame bang kethom lo kekom abang ning oi thai lo. Ning isivet kedong thek lo. Jo, ho, panda. Panung da, ha, latum da, jo. Dalang pan lap lo, ho, non ke ho. Tovar pi an dalang. Sudah paplai. Jo, 17 eli 18 jon nangbat lo jo. Sai di da nangle lo. Jo. Sar ta jo. Jo. Jo, sai di nang non si bang bo. Oke lah, non si bang. Koson lo da, than ba chini tha tovar pan along. Lalo, pan nangpo, pan along dei tum methang pan phobida lo. Dei. Cholo lo. Padukpik alon thom. Mai no. Padukpik cepat pleng pun ada lo. Tapi ning ram ong mat paduk ra lo. Paduk ra lo. Yang kepala puji. Ning ram ong mat cepat pleng pun bor ilo un edda lo. Edda lo dei. Ada ini kong si dam lap lo. Oh. Oh. Itum long son son ke kepulo jo. Atok ong khorsa ta mongi lake. Manja pen kilo 1.5 kilometer dalang dei. Oh, lake trail mong, trail mong hang lake dugi fit po. Itum motor semar ke. Dei. Alang. Lasi la. Pula di Samaria apa apa tang. Masuk pulo itu ngomong. Oh. Pisang lagi. Lasi pini a-vlog lo, a-video lo, nanglitum nanglang non, chipeng pen kijut an tame neli ho pan tame mo nangpaklang pon bompo. Pini ko-an apor dong tai ne, peda pen lo pas bi men lo neli tinggi pan. Nangke dak rong alam an ke tanglo ho, non laso dak tovar dolang ho. Lasi mo nangpaklang pon bompo dei, nang. Pini kapachinidun kangtung alam lapen lo, itum Karbi arat atum ke tovar pan tok kali pupo tovar dam bahari ji. Kedam ke longve tovar dam rat tipo pupu ke kangram po lake ini ne jakong thap lo. Dei, lasi anuttin kalang, kalang. Tame la tovar pangthai aphan ke anuttin ta la. Arai, arai. Arai, arai ekdom mane dam prung ayat inutvet amonit banghinivet pusitame isivet tovar damdedet nangpo. La side, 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 side atovar dam nangpo, laso tovar ke kai ke ta an ke thai plin si dover po. Pinansong bong vang rapet pute koson lake dam ni than ik ta la ta. Pinansong bong kedam rapet ta la pinangpo. Inut ar ARV dam nangpo. Tema pipon mane imekhang tovar chinghon lo. Te lake panjok lo dia phan lo kai ke teng thai tang ya phan lo lasi rat atum. Anuttin sitame la kethan thap ason kali, matha dam por si pamikal te lake isi kemesen alam akam lo lake. Te tovar aphan kachinghon lo lake. Konsi ili nat pen ke pajut iklo. Choro lo, alangli sitame ilitum aphan kosonsi tovar kedam ni ma pu nangthanpo. Yo, lahei rat atum an tame. Lapuson si dam nangpo. Pinanso banghini vang lote, inut hot. Lapen non bang auto atum ta vang pulote la nelitum tovar ke kedam nangsi ar-e pen dam lote kevang arvi pen vang nangpo. Oh, lahei nanglitum ta labang ning chibi tu dei. Athema nelitum ke tovar kepan un-e lo. Auto ta monit ta damjamlo pute. Tovar ta pan-u joklo pu ingthai ver pu lasi nanglitum aphan ta than pachingbomlo dei. Nanglitum arong lapuson atovar do pulote lapuson le klem un dei. Nelitum non pen ke chethan-etlo. Hem isi jong hi vang rapet pulote osomar le horlo. Api apo atum le kaprek kaprek ahorlo. Kita mi non pen ke. AC le tovar long pen di. Oh. Hor thom hor phli lo. Hor thom hor phli lo. Hor thom hor phli damde pulote athema tovar ke chikom dapiklo. Lahi non pen ning chibi non nanglitum ta dei. Na, la, dam. Dang. Dai ko, isi be non thuke di. Tong phli nangpo la. Oh, sana kosong on hai, datang sini. Oh, da on nangpo. La nang kalu lang. Atau di sini pemala. Tak kok dia nang. Ngela leng lo. Ngekreng dangpo. Kreng dangpo lo. Ye, ani sung kami yang tapi ani surko. Yo don atum, non abang nelitum tovar ta kepan ketanglo. Kesanglo yo. Peda abang ke bai kep ne ansi ketanglo yo. 10 bai pura lo. Peda 5 bai abang kepan non 10 bai ansi ketanglo. Sanghai abang vepinlo yo. Adha kilometer ba dak kepan padukpikpik lo la risomar kesar atum ta. Tovar ajoine lo. Oh, teman ta. Yo. Oh, teman ta. Nang kesanglo nang. Oh, kesang selang atum ta nang. Arni ta sopik. Si kelang atum dei, nang subscribe dun tha. Like ta lo. Comment ta lo, share ta lo, dei ko. Oh, good na lagi. Thank you. Abang kelang na budget kok an. Kelang budget kok, budget kok an. Alam mo buji pung ke. Lasi pini a-video ke lalo. Mo aphong kaprek nangtum ako nangvanpi thupo. Pini a-vlog abang la-an avelo dei, don atum ho, dome thakme.